mu one of the big four audit companies in the world, auditing firms in the world. Wo le mu ɲiŋ ti, niŋ i be kompaniyolu juubee la, minnu ye a loŋ ko wolu le ka kisikisiroo ke duniyaa muumee bee kono. Kompani naani, i ye wolu le too fintindi, minnu ye a loŋ ko wolu le warata ɲiŋ kompani kisikisirilaalu bee ti. Yoo, kompani naani foloolu kono, Ernst and Young be wolu kono le. Yoo, Ernst and Young, Gambia mansakundaa ye wolu le yaamari puru ka naa ka kisikisiroo ke n na mansakundaa la ɲiŋ dookuu bundaalu taamandiri ɲaalu la. Wolu le mu n na Gambia National Petroleum Corporation, n na Ports Authority ɲolu to, ka taa hani n na Gamtel, Gamcel, i ye i bee kisikisi le ka taa Social Security, ka i juubee i be taamandi kaŋ ɲaadii. N na programoolu kono, ŋa wo ripotoolu, ŋa wolu kacaa jaŋ. Yoo, meŋ yitandita jee wo le mu ɲiŋ ti ko, ka taa ka kenoo saŋ Banjul, kene jumaa le daa be tara la dalasi miliyoŋ 17. Mambury Njie, a daa be ɲiŋ kuwo kono le. So, Mambury keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko, Lamin, niŋ tiɲaaroo be daa wo daa Gambia bankoo kaŋ, fankoo la karoo la, Mambury Njie too be jee. Niŋ a too maŋ tara santo, a too be teema la, walla a too be duuma la. Bari a too buka bo jee muk. Yoo, wo mu a la legacy ti. I ye naa bo wo to, Barrow ye a bondi Gambia National Petroleum Corporation, a ye a samba naŋ ka a ke finance minister ti. Biriŋ a ye Mambury Njie samba naŋ ka a ke finance minister ti, a ye a tara m be loo la daameŋ to, wo le mu n na re-export trade. Niŋ i ye a je n ka re-export trade fo waati wo waati, kuu le meŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo ka fankoo soto jee baake le. Bawo n na baa, a loota looɲaa la Afrika tundoo la, meŋ ye a loŋ ko kuluŋ jamaa i se loo noo jee, i ye marsandiisoolu samba naŋ bankoolu tooyaa la minnu ye a loŋ ko wolu maŋ baa soto, komi Muritani ɲolu be ɲaameŋ to teŋ, ka taa fo hani Lajine. So, wo kamma la marsandiisoolu minnu ka duŋ Gambia bankoo kaŋ, Gambia bankoo fanaŋ ka i muru ka fenke ka i fintindi, i ka a fo le re-export trade. Yoo, wo re-export trade, Mambury Njie bi naa la temboo meŋ na, a ye meŋ tara jee wo le mu ɲiŋ ti, saŋ wo saŋ Gambia mansakundaa ka meŋ soto, naafuloo meŋ soto jee, dalasi biliyoŋ 6. Naafuloo meŋ ka duŋ ɲiŋ re-export trade la karoo. Biriŋ Mambury Njie naata a la sanji foloo kono jee, a ye naafuloo ɲiŋ, a ye a jindi le, bankoo boyita biliyoŋ 2 la. Ŋa naafuloo meŋ soto Mambury Njie la saŋ foloo kono, a kaaɲanta dalasi biliyoŋ 4 le la. Wo bota jee, Mambury Njie la sanji fulanjaŋo jee, a jiita naŋ biliyoŋ 2, miliyoŋ 500. Fo 2021 saŋo kono, dalasi miliyoŋ 500 ŋa wo le soto. A be jii kaŋ ne saŋ wo saŋ, wo fanaŋ Mambury Njie la legacy le ti. Bankoo la fankoo be boyi kaŋ Mambury Njie koto. I ye naa bo wo to, i ye n na budgetoo juubee. Saŋ wo saŋ niŋ Mambury Njie ye budgetoo dadaa, tubaaboolu ka a fo meŋ ye ko black hole, wo le ka tara n na budgetoo to. Wo black hole, wo le mu dinka fiŋo ti. Dinka fiŋo ɲiŋ a ka soto ɲaadii le? Bawo niŋ i loota i ko bankoo la fankoo, saŋo kono ntolu ɲanta naafuloo meŋ dundi la, bankoo ɲanta naafuloo meŋ dookuu la, meŋ be tara la m bulu, n ɲanta depansoolu bondi la meŋ kono. I ka wo le fo revenue, wo le mu income ti. Wo ɲanta ke la dalasi biliyoŋ 22 le ti. Mambury Njie ka depansoo le dadaa, depansoo meŋ ye a loŋ ko a be ke la dalasi biliyoŋ 25. Niŋ kuu mu n na depansoo ka siyaa n na fankoo ti le, biliyoŋ 3 ɲoŋ na le. Wo biliyoŋ 3, wo ka duŋ mintoo le? Black hole. Mambury Njie ka wo topatoo noo ɲaadii le puru depansoolu se ke noo? A ka dontoroo le ke. Mambury Njie la taroo jee aniŋ saayiŋ teema, niŋ i ye Gambia juubee, juloo meŋ be Gambia la, bankoo kono aniŋ bankoo banta la, Lamin, a ye dalasi biliyoŋ 100 sii le. Wo fanaŋ Mambury Njie la legacy le ti. Mambury Njie keta minista ti meŋ ye a loŋ ko, biriŋ a naata, i ka a fo meŋ ye inflation, a maŋ loo dulaa soto noo, wo le mu marsandiisoolu daa be sele la doroŋ. Feŋ te fo fankoo ka taama policy minnu la, i maŋ ke sila ti. Niŋ i be bankoo la fankoo taamandi la, i ka dinkiraa fula le juubee. Wo le mu n na fiscal policy aniŋ n na monetary policy. Ɲinnu bee be Ministry of Finance le koto. Fiscal policy wo le mu mansakundaa la depansoo niŋ a la kodoo maraɲaa. Yoo, niŋ i naata monetary policy, wo le mu central bank, a ka kodoo taamandi ɲaadii le bankoo kaŋ puru ɲiŋ kamma la, kodi jamaa kana tuu noo bankoo kaŋ puru kodoo a se fuu, a se kaaɲaŋ, kaaɲaŋ na meŋ ye a loŋ ko n na dalasoo kana boyi niŋ i ye a juubee aniŋ doolaroolu niŋ pounds taa le, aniŋ euro. So ɲinnu bee mu taamandiri ɲaa le ti meŋ ye a loŋ ko Mambury Njie la ɲaatonkayaa kono, Lamin, a ye boyi jamaa le soto a la kuwo kono, wo kamma la marsandiisoolu maŋ daa soto, daa maŋ control hani domondiŋ. So ɲinnu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko wolu bee laata Mambury Njie la legacy kaŋ. I ye naa bo wo to, i ye naa juubee n na fiscal policy la karoo la, Mambury Njie ka depansoo ke le, depansoo meŋ ye a loŋ ko bankoo la fankoo, a maŋ wo depansoo taa noo. A ka wo bee ke le, wo ye baŋ fo a ye muru koteŋ ka a ye bori député buŋo la ka a fo i ye ko ŋa dépense meŋ landi, a siyaata le, a banta le, saŋo meŋ tuta jee janniŋ saŋo baŋ na, m be suu la kodoo la le kotenke. Saŋ wo saŋ supplementary appropriation bill, a ka a samba National Assembly le. Wo lemu ka kanindiroo ke kodoo la, puru ɲiŋ kamma la mansakundaa ka a si dépenseolu ke noo kotenke. Ɲinnu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Lamin a ye n na fankoo batandi le. Wo le ye a tinna, duniyaa bee la fankoo bundaa i ka a fo meŋ ye ko IMF, ye dandalaaroo ke ka a yitandi ko, Gambia keta banku le ti meŋ ye a loŋ ko, a ɲaa be tilindiŋ meŋ na, i ka a fo wo le ye ko debt distress nation. Debt distress. Debt distress, yes. Wo distress, wo mu ɲiŋ meŋ ti, wo lemu ɲiŋ ti ko, Gambia futata temboo meŋ to, a si ke noo n na juloolu nta joo noo la. Meŋ forcé meŋ be laa la mansakundaa kaŋ, wo le be ke la ɲiŋ ti ko, i bi taa la le, minnu la juloo be n na, niŋ i ye sii, ŋa a wahaa le, ŋa a fo i ye, puru ŋa a juubee i be maakoyi noo la ɲaameŋ, puru fankoo kana boyi. Wo bee sunta Mambury Njie la ɲaatonkayaa le kono. Lamin, n si a fo le, n te a baŋ noo la. N si Aduŋ niŋ i naata a juubee, Noah, ko tumoo miŋ na i be ɲiŋ auditing firm miŋ fo kaŋ, wolu ye kontibooroo miŋ ke Mambury Njie la. I la kisikisiroo to i ye miŋ fo a la kuwo to, wo to foloo, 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 wo ɲanta a tinna ko President Barrow, a maŋ ɲaŋ na Mambury Njie na, komi i ye a fo ɲaameŋ, a maŋ ɲaŋ na a tinna ka a ke ka moolu mara moolu la bankoo la naafuloo la. Bayiri auditolu bee kisikisi a la taarikoo to jee, wolu le ke meŋ ye a loŋ ko aniŋ, you know, a ye auditolu kuŋ sii le, a tambita i daa ti le. So, ŋa naa muru kotenke, ŋa naa je ko a ye ɲiŋ place baa taa ka a dii a la. Wo ye miŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko, maŋ pare, we are not ready for prime time. So, ŋa naa je ɲiŋ wuloo miŋ bee be keriŋ, ŋa ɲiŋ kuwolu bee fo, upon, you know, a bee be ke la sanji, the whole of 2016 m be wuri la, m be kumoo fo la, fo m be bii miŋ to. Ŋa naa je President Barrow, a ye simpaɲaalu taa ka Mambury Njie bondi. Woto m be ɲanta, nte ite be ɲanta ka fo la, ŋa a fo President Barrow, a ye miŋ ke, woto tooɲaa fo a ye a ke moolu la kumakaŋolu kamma, moolu la waasiyoo le kamma, bankoo la interest le kamma, aniŋ ko le, bari ŋa a je le ko, tumoo meŋ na a ye wo bondi jee, n si a fo a ye ko, a ye fanaŋ ye kuu le ke meŋ na good job le ko to de, Noah, kodi? Haa, wo le ye a tinna ŋa n na kumoo kumaasi niŋ meŋ na, wo le Mambury Njie maŋ ɲaŋ na palaasoo ɲiŋ mara la sako a si mee jee. Yeah. So, niŋ i ye a bondi jee, Ismaila Obajo. So, bari n naata a je fanaŋ, a ye miŋ bulandi a noo to, a ye miŋ saayi a noo to, fo ɲiŋ ne maŋ loo nuŋ komantu nuŋ, a ka kumakaŋo fo, i ko le Sidi Keita. A ye kumakaŋo fo tumoo meŋ na a ko Gambia la export, komi wo mu kuu le meŋ ye a loŋ ko a be Gambia maakoyi kaŋ baake le. Niŋ i naata je, n ka na ntelu la marchandise ka taa Senegal instead of ka naa Gambia, wo be Gambia maakoyi la kuma jamaa to. You know, n naata, niŋ la wo diyaamoo to, n na one of our programs, ŋa wo analyze jee, wo kumakaŋ ɲiŋ, wo ye muŋ ne mean. N lafita ŋa deemandiŋ juubee Sidi Keita faŋo la kuwo to. Vis-à-vis ɲiŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye wo miiroo soto. Saayiŋ ŋa naa je, wo le dunta ɲiŋ office baa to, daa meŋ ye a loŋ ko ate be labaŋ na bankoo la fankoo. A tooɲaa lemu. Mara kuwolu la meŋ ye a loŋ ko m buka naa je ko kudoolu dunta wo dépense wolu le kunna, walla i maŋ receipt bondi naŋ ka a je ko kuwolu ɲiŋ dépense la teŋ. Saayiŋ, wo ye miŋ ɲoŋ ne ko, bankoo la fankoo maŋ tara beteyaariŋ to a point ko, ɲanta ka minister bundaalu siyandi. Bari n ŋa a je maŋ, Barrow fele a ye minister bundaalu taa, a ye kafoo miŋ taata fo fula fo saba ɲoŋ, ko kafoo na minister bundaa kaŋ. Aniŋ niŋ i naata a juubee, fo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ntolu ɲanta le, ɲiŋ mansakundaa ɲanta ka austerity measure le taa puru ka a je ko n na we have financial prudence and financial fiscal discipline. Puru n na credit rating fanaŋ si improve noo ɲaamiŋ. Bari n lafita i ye wo fanaŋ jabakatoo muta le ko le. Wo ye, i ye a miira ko ɲiŋ, wo be miŋ impact le, sako ɲiŋ naata waati le meŋ ye a loŋ ko nte ite be kafu jaŋ ne ŋa Barrow comment. Ko saayiŋ maa juubee kaŋ ne ka a je ko ka moolu doolu dahandi dookuwo la, walla ka austerity measure doolu taa, masalan ko driver la fannaa la, aniŋ vehicle policy ɲolu. Wolu fo jaŋ ne, i ko i lafita ka wolu bee reconsider. Bari i naa moolu tuloo bo ɲiŋ kuwo la. I ye wo kuwo ɲaadi, quickly? A tooɲaa lemu, Gambia be temboo meŋ to, a ye massive restructure le ɲiniŋ ka, nte ka a fo meŋ ye ko total and complete overhaul. Wo le ɲanta ke la nuŋ. So, tooɲaa, a be moolu maa la le, bari bankoo moolu be meŋ understand na wo lemu ɲiŋ ti ko, i ye foloo koleyaa la, sanji 1, sanji 2, sanji 3, sooneyaa ye naa, wo le fisaata i ye tu badaa badaa koleyaa kono. I ye a je. Niŋ Niŋ a ye a tara nte le mu Barrow ti, a ye ɲiŋ ministry minnu lafaa teŋ. Because niŋ i ye a jiibee, foloo, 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 a ye ɲiŋ ministry minnu lafaa ɲiŋ existing ministries kono, wolu maŋ tara budgetoo faŋo kono, 2022 budgetoo kono. La ilaha illallah. Kana ɲiŋ fo koteŋ. Biriŋ i ye budgetoo dadaa, budgetoo maŋ indicate ko ministry kutoolu le bi naa la, m be ɲiŋ kodi nangamu ne dépense la wolu kunna. So, Seedy Keita, n si naa a jiibee, ŋa a loŋ ko daal, niŋ nte mu, wo le ɲanta ke la, bankoo la luwaa ye wo le fo, a be muru la députélu yaa le, a ye budgetoo ɲiŋ reverse, Mabury Njie ye meŋ dadaa, a ye a dadaa kuu ke, a ye a faliŋ, ɲiŋ ministry kutoolu minnu dunta jee, a ye i dundi budgetoo kono. Baawo bankoo la luwaa ko, kodoo maŋ ɲaŋ na dépense la kuu kunna meŋ ye a loŋ ko députélu maŋ soŋ a la. Ɲiŋ ministry kutoolu Barrow ye minnu londi, députélu maŋ soŋ a la de, a maŋ pass niŋ députélu la foloo, kodoo la karoo. So wo kamma la, pour ka wolu joo salary la faŋo teŋ bii, niŋ a ye a tara i ye i joo i la salary la le, i ye kodoo le dépense meŋ ye a loŋ ko députélu ɲanta i buloo tiliŋ na Seedy Keita la le. Ka a yitandi a la ko ali kodoo dépense teŋ ɲaama, a niŋ siloo maŋ taa. Baawo a maŋ tara appropriation o kono. A maŋ appropriate. Wo le mu number one priority ti, niŋ a ye a tara nte le mu Seedy ti, m be meŋ ke la foloo. Ŋa budgetoo ɲiŋ juubee, ŋa a overhaul. So, pour ka ministry lafaa jee, ka i la kumoo jaabi, nte fee a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko Gambia suulata a la saayiŋ saayiŋ. Gambia suulata meŋ na, wo le mu moolu minnu ye a loŋ ko i be wakili la ka dookuwo ke Gambia ye. Haa, komi efficiency. Efficiencies. Yeah. I ye a je. Feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a be mantooroo walla koomataa le samba la naŋ na dookuwolu kono, ka wolu taa ka i bee bondi jee. Niŋ a ye a tara a be jara la a la faŋ, Gambia mansakundaa ɲanta clocking system le ke la jee. Meŋ ye a loŋ ko niŋ i maŋ tara liifoo la, i naata dookuwo la, niŋ i jiita i jii waatoo maŋ sii, i ɲanta a bondi la i la joo to. I ye discipline samba la naŋ civil service kono, niŋ a ye a tara i ye kullii soto, janniŋ kulliyo be ke la, i ka a loŋ ne one week before. Bari Nuwa, i ko i ye minister bundaa le funtindi wo kuwolu la, komi civil service reforms aniŋ order maa la ɲaadii ɲaadii. So, i ye minister bundaa fanaŋ londi wolu la. Well, ministry kundaa ɲiŋ loota le, i be i joo la kodoo meŋ na, wo maŋ tara bankoo la budgetoo kono. Saayiŋ a kodoo bo la mintoo le? La ilaha illallah. Aniŋ siloo maŋ taa. So, Seedy Keita, dookuwo le be a bulu meŋ ye a loŋ ko a ɲanta wuli la le biriŋ saayiŋ, a ye Mabury la budgetoo ɲiŋ juubee, a ye a fayi dustbinoo kono, a ye budget kutoo dadaa. Niŋ a ye a tara a be nte la yaamaroo moyi la, system le be jee costing kono, i ka a fo meŋ ko activity based costing. Wo activity based costing, a be wo approach le taa la ka budgetoo ɲiŋ fanaŋ dadaa. Wo le mu, niŋ i be daa ke la feŋolu la, feŋolu minnu ye a loŋ ko i ka taamandiroolu minnu ka ke, i ye a loŋ wolu le ka a tinna dépensoo ka ke. Wo activity i ka wolu le juubee, i ye cost, i ye dépensoo laa, daa laa wolu kaŋ. So niŋ i be budgetoo fanaŋ dadaa la, i kana budgetoo ɲiŋ dadaa ka a fo ko, ok, seruŋ Ministry of Agriculture, ŋa 400 million le dii i la, woto m batu ŋa 50 million laa a kaŋ doroŋ. Wo 50 million a be duŋ na muŋ kuu le kunna, muŋ activity le mu? Seedy ɲanta loo la le, a ka taa ɲiŋ MDA moo wo moo, budget entity minnu be jee, meŋ wo meŋ be jee, a ye a kata, a ye a fo i ye, i ye i la activities olu dadaa, ɲiŋ saŋ kari wooro meŋ tuta jee. Itolu be muŋ activities le ke la, anduŋ wo activities ɲiŋ i la cost be ke la jelu le ti, a ye wolu dundi budgetoo kono. I be a je la ko budgetoo si dadaa sila la, siloo miŋ ye a loŋ ko, m bee ŋa a loŋ ne ko, niŋ i ko i be koloŋo le sinna Kiyaŋ Kuyina la, walla i be boholoo le sinna Kiyaŋ Kuyina la. Wo boholoo ɲiŋ daa ɲanta ke la jelu le ti, woto water resources ɲanta wo ke la i la activities kono le ko i la, one of their activities will be to dig boreholes. Wo bohololu i be minnu sinna a daa ɲanta ke la ɲiŋ ne ti. I ye detail costing plan dadaa meŋ ye a loŋ ko Seedy Keita ɲanta sii la le ka wo bee juubee ka a korosi ka a je ko a niŋ siloo taata le. Niŋ a ye a tara nte mu a ti m be n na dookuwo commencé la ɲinaŋ. Bari i ye a je ɲinnu, wo le naŋ ko moo kana hope, moo kana jiki baake de. I ye a loŋ niŋ i jikita baake, niŋ i naata jikoo, ɲiŋ jikoo feŋ keta a ke dimiŋ baake le, moo kana jiki baake. Because Barrow ye a lot of opportunity soto. Barrow opportunity kono bii somandaa m be a fo kaŋ. Every opportunity Barrow ye meŋ soto pour ka to make a difference, a ye wo bee miss le. So we are here again. Anyway, n lafita woto saayiŋ m be miŋ jiibee la wo le ɲiŋ ti ko Nuwa. Ŋa kunuŋ na saafo ko, dimanche tambee la ŋa a loo daamiŋ. Audit report, ŋa domandiŋ fo wo to, bayiri taamoo te i bulu baake. Ŋa a tu nuŋ daamiŋ, ŋa tenteŋ, ŋa domandiŋ fo wo to, si naa line o yele ɲaato. So, haa. Tooɲaa lem, last programme ŋa kuwolu maa le, Director General meŋ be Internal Audit Directorate, a ye auditing ke le, 2020 kuwolu taamata ɲaameŋ. A audit report o ɲiŋ warata baake le, baawo a ye Gambia mansakundaa la interest be daa wo darandiŋ to, a ye a bee kisikisi le, a report o ɲiŋ dadaa. Yoo, bari ɲiŋ programme tambila ŋa daameŋ to juubee wo le mu, naafuloo meŋ kaaɲanta miliyoŋ 32,952, dalasi 954 aniŋ butu 45. Wo le naafuloo ti meŋ ye a loŋ ko Director General Modou Ceesay, a ye wo le tankandi 2020 saŋo kono, tapalewolu aniŋ moo nakarintuŋolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia mansakundaa kono, a ye wo le kanandi i bulu, i maŋ a ke noo i la jiboo kono. Yoo, ɲiŋ programme tambila ŋa meŋ juubee wolu kono, wo le mu dalasi 900,000 meŋ ye a loŋ ko Mambury Njie lafita, a niŋ a la manager minnu be jee, director minnu be jee, i lafita i faŋ joo la wo la, ko itolu le keta moo foloolu ti minnu ye a loŋ ko wolu le ye meeting ke niŋ IMF niŋ World Bank internet o to. I ko i ye Zoom meeting le soto, so wo kamma la, i ɲanta i faŋ jusoo ɲabula dalasi 900,000 la. So, Director General a ko i ye ko ɲiŋ niŋ bankoo la luwaa maŋ taa, aniŋ siloo maŋ taa, a maŋ tara bankoo la luwaa kono ko i ɲanta ali joo la ɲiŋ na. Ali ye meŋ ke ali la dookuwo le. So, woto wo kamma la, i ka ali joo ali la salary meŋ na, a ɲanta kaaɲaŋ na wo la. Nte faŋo be Ministry of Finance le. Niŋ ɲiŋ be joo la, nte fanaŋ be a soto la le. Bari ɲiŋ, a niŋ siloo maŋ taa, hani ŋa a tara nte ɲanta a soto la, woto niŋ ŋa a soto faŋ, n maŋ ɲaŋ na a soto la. So kodoo ɲiŋ n te a approve la, a te joo la. Yoo, n naata a je fanaŋ, biriŋ Auditor General, Director General yoo, a balanta wo pour que i ye joo wo la, i naata feere doo bondi naŋ kotenke, ate Mambury Njie niŋ a la moolu. I ko saayiŋ, i be credit allowance le dii la Ministry of Finance dookuulaalu la, 918,000,000, pour que, i ka a fo meŋ ye honorarium, pour ka wo dii wolu la ka i fanalu jusoo ɲabu, baawo wolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i ye dookuwo ke baake le. Modou Ceesay naata a fo n ye ko wo fanaŋ te joo noo la, a niŋ bankoo la siloo maŋ taa. Ɲinnu meŋ wo meŋ i bee ka joo salary la. Karafajoo le be looriŋ ɲinnu le. Niŋ a tara i soobeeyaata i la dookuwo la, woto ŋa i taa meŋ na, bankoo moolu ye i taa meŋ na, i be wo le ke kaŋ. Kodoo ɲiŋ a te joo la. So, tapaleyaa meŋ be Gambia mansakundaa kono, Lamin, a siyaabaata le. Hani n na police kundaalu, Ministry of Interior, ŋa a je jee le kodoo meŋ ye a loŋ ko a siyaata dalasi miliyoŋ 3 ti, i ye meŋ joo NAWEC, wo le kaaɲanta miitalu minnu ye a loŋ ko i ye i register ka a fo ko Ministry of Interior la miitalu le mu, kuraŋ miitalu aniŋ jii miitalu, wo doolu doolu maŋ soto, wo miitalu doolu faŋolu be jee, wolu auditor faŋolu maŋ a loŋ wolu miitalu be daameŋ. So miiroo keta jee le ko a si ke noo moolu la fankuŋ kiliŋ miitalu, i la miitalu minnu be i la suwo kono. So, n naata je ɲiŋ wuloo ɲiŋ bee be keeriŋ, ŋa ɲiŋ kuwolu bee fo, fo, you know, a bee be ke la sanji, the whole of 2016 n be wuri la, n be kumoo fo la, fo n be bii meŋ to. Ŋa a je President Barrow, a ye simpaɲaa taa ka Mambury Njie kondi. Woto n bee ɲanta, nte ite bee ɲanta ka fo la, ŋa a fo President Barrow, a ye meŋ ke, woto tooɲaa fo a ye a ke moolu la kumakaŋolu kaŋ, moolu la waasiyoo le kamma, bankoo la interest le kamma, aniŋ ko lo, bari ŋa a je le ko, tumoo meŋ na a ye wo bondi jee, n si a fo a ye ko, a ye fanaŋ ye kuu le ke meŋ na good job le ko to de nuwa, kodi. Haa, wo le a tinna ŋa n na kumoo kumaasi niŋ meŋ na, wo le Mambury Njie maŋ ɲaŋ na palaasoo ɲiŋ mara la sako a si mee jee. Yeah. So, niŋ i ye a bondi jee, Ismaila Wa Bajo. So, bari n naata a je fanaŋ, a ye meŋ bulandi a noo to, a ye meŋ saayi a noo to, fo ɲiŋ ne maŋ loo nuŋ komantu nuŋ, a ye kumakaŋo fo, wo le Sidi Keita. A ye kumakaŋo fo, kumoo meŋ na a ko Gambia la re-export, komi wo mu kuu le meŋ ye a loŋ ko a be Gambia maakoyi kaŋ baake le. Niŋ i naata je, n ka na ntelu la marchandise ka taa Senegal instead of ka naa Gambia, wo be Gambia maakoyi la kuma jamaa to. You know, n naata niŋ i la wo diyaamoo to, n na one of our programs, ŋa wo kuwo analyze jee, wo kumakaŋ ɲiŋ, wo ye muŋ ne mean. N lafita ŋa jamandiŋ jiibee Sidi Keita faŋo la kuwo to. Vis-à-vis ɲiŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye wo miiroo soto, saayiŋ ŋa naa a je, wo le dunta ɲiŋ office baa to, daa meŋ ye a loŋ ko ate be labanna la bankoo la fankoo. A tooɲaa lemu. Sidi, nte la miiroo to a fota a bulu le daal, maybe a maŋ miira a be kumoo meŋ fo kaŋ. Walla palaasoo meŋ be a bulu, Trade Ministry, a maŋ a loŋ a ka taama ɲaameŋ. Bankoo la fankoo a ka taama niŋ safaaroo le. Bari ko Sadio Bayam meeta ka meŋ fo. Niŋ i be bankoo jiibee la, i ka a jiibee le ko business o. Bankoo ɲanta fankoo dundi la le, anduŋ a ɲanta dépense fanaŋ ke la. Yoo, Sidi Keita le loota a ko, ntolu Gambia bankoo kaŋ marchandise-olu ye Gambia lanfee ye taa niŋ Senegal la. A ko wo mu Gambia bankoo ye lafaaraŋ ne ti. A boyita jee baake. Because bankoo, hani a tara i ye a jiibee le, moo jelu le la baluwo faŋo be pooroo to, minnu ye a loŋ ko employment la karoo la, dookuwo la karoo la. Niŋ marchandise-olu ka naa pooroo to, lebereesolu minnu be jee, minnu ka marchandise-olu jindi, mototiyolu minnu ye a loŋ ko i la motoolu wolu le ka marchandise-olu samba, wo bee mu bankoo la fankoo la lafaaraŋ ne ti, a ka employment So bankoo ye fo wo bee la, wo ka taa niŋ Senegal la, sidi ko wo mu bankoo ye ɲaato taa le ti. Wo bee keeriŋ koolaa ka naa mutu kotenke ka Seedy Keita taa ka a ke moolu ye finance minister ti. Anyway, nte la karoo la nak, I want to give him the benefit of the doubt. N lafita puru ka kenoo dii a la, ŋa a juubee, a be bankoo la fankoo ɲiŋ taamandi la ɲaamiŋ. Baawo, hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i ka boyi le i fo kumoo to waatoo doolu. I maŋ a je a maŋ mee baake daŋ, that distress, n faŋo ŋa meŋ loŋ, n maŋ a fo noo. A bota n hakiloo kono. Hadamadiŋo le be wo ɲaama. So, tumandoo Seedy la ɲiŋ kumoo fo ko, bankoo la ɲaato taa lem puru n na feŋolu ye naa niŋ Senegal la. Ŋa a miira a keta a bulu hakkili boo le ti, nte la jeeroo to. Anduŋ Seedy la karaŋo be temboo meŋ to, Seedy ye mastersolu minnu bee laa ɲoo kaŋ, Seedy, ACCA le mu a ti, ko nte mu ACCA ti ɲaamiŋ. Seedy ye CIMA laa wo kaŋ. Seedy ye MBA soto le. Seedy ye dookuwo ke Saudi Arabia, a ye dookuwo ke international organization le. So puru wo moo siifaa ye naa wuli ka loo, ka a fo ko bankoo la feŋolu ye jii banku doo to, wo mu ntolu la Gambia bankoo ye ɲaato taa. Wo ye a tinna nte ko, a maŋ ke lombaliyaa ti, kumoo le fota a bulu, a maŋ naa muruŋ naŋ, ka a faŋ majii, ka a yitandi moolu la ko, ŋa meŋ fo daal m boyita jee le, ŋa ɲiŋ meŋ mean wo le mu ɲiŋ ti. Niŋ a ye a tara nte mu m be wo le ke la. Because moo maŋ tambi mistake la. Hadamadiŋo ɲanta la, i ye a kata, i ye i faŋ majii. Niŋ i boyita, i ye finti, i ye a yitandi moolu la ko, nte le ŋa ɲiŋ kumoo fo de, bari m be ɲiŋ fo kaŋ temboo meŋ na, tooɲaa, tooɲaa, m maŋ kuwo ɲiŋ juubee kuu ke. Bari n lafita ɲiŋ ne fo la, walla a fota m bulu le, a keta mistake le ti, bari a ɲanta ke la teŋ. I ye naa i ye kumoolu koyi. So, wo le ye a tinna n lafita puru ka kenoo dii Seedy la, ŋa a juubee, a be Ministry of Finance taamandi la ɲaamiŋ. Bari dookuu baa le be Ministry of Finance meŋ ye a loŋ ko Mambureh ye kuwolu minnu bee duŋ ɲoo to jee, puru ka wolu bee bondi ɲoo to, ka naa muru kotenke ka dookuu bundaa ɲiŋ ka a londi siloo kaŋ. Lamin, dookuu caahaŋ maŋ tara Seedy bulu. Niŋ a ye a tara nte kumoo mu, a be siinoo koleeyandi la m bulu baake le. Ok. So, niŋ i ye a juubee, Nuwa, n na ɲiŋ diyaamoolu fanaŋ kono, n na ɲiŋ kaccaalu fanaŋ kono, m be miŋ yitandi ko wo le ɲiŋ ti ko, sako auditolu ka kuwolu bee le, wo le ɲiŋ ti ko, mansakundaa la dépense ɲaalu to aniŋ kuwolu kono, n ka a je a lot of excessive waste le ke jee, because kuwolu ka, dépenseolu ka wara kuwolu la meŋ ye a loŋ ko m buka naa je kuwolu kudoolu dunta wo dépenseolu le kunna, walla i maŋ receiptolu bondi naŋ ka a je ko kuwolu ɲiŋ dépense ta teŋ. Saayiŋ, wo ye miŋ ne ɲiŋ ne ko, banku la fankoo maŋ tara beteyaariŋ to a point ko, ɲanta ka minister bundaalu siyandi. Bari niŋ i ye a je Barrow fele a ye minister bundaalu taa, a ye kafoo miŋ taata fo fula fo saba ɲoŋ, ko kafoo na minister bundaa kaŋ. Aniŋ niŋ i ye a juubee, fo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ntolu ɲanta le, ɲiŋ mansakundaa ɲanta ka austerity measure le taa puru ka a je ko na finance, we have financial prudence and financial fiscal discipline. Puru na credit rating fanaŋ si improve noo ɲaamiŋ. Bari n lafita i ye wo fanaŋ jabakatoo muta le kole. Wo ye, i ye a miira ko ɲiŋ, wo ye be miŋ impact le, sako ɲiŋ naata waati le meŋ ye a loŋ ko ntelu bee kafuta jaŋ ne ŋa Barrow commend. Ko saayiŋ i be a juubee kaŋ ne ka a je ko ka moolu doolu dahandi dookuwo la, walla ka austerity measure doolu taa, masalan ko driver la fannaa la, aniŋ vehicle policy ɲolu. Ŋa wolu fo jaŋ ne, because i lafita kuwolu bee reconsider. Bari i naa moolu tuloo bo ɲiŋ kuwo la. I ye wo kuwo ɲaadi le, quickly? A tooɲaa lemu, Gambia be temboo meŋ to, a ye massive restructure le ɲiniŋ ka, nte ka a fo meŋ ye ko total and complete overhaul. Wo le ɲanta ke la nuŋ. So, tooɲaa a be moolu maa la le, bari bankoo moolu be meŋ understand na wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye foloo koleyaa la, sanji 1, sanji 2, sanji 3, sooneyaa ye naa, wo le fisaata i ye tu badaa badaa koleyaa kono. I ye a je. Niŋ a ye a tara nte le mu Barrow ti, a ye ɲiŋ ministry minnu lafaa teŋ. Because niŋ i ye a juubee, foloo, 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 a ye ɲiŋ ministry minnu lafaa ɲiŋ existing ministries kono, wolu maŋ tara budgetoo faŋo kono, 2022 budgetoo kono. La ilaha illallah. Kana ɲa fo ko. Biriŋ i ye budgetoo dadaa, budgetoo maŋ indicate ko ministry kutoolu le bi naa la, m be ɲiŋ kodi nangamu ne dépense la wolu kunna. So, Seedy Keita, n si naa a juubee, ŋa a loŋ ko daal, niŋ nte mu, wo le ɲanta ke la, bankoo la luwaa ye wo le fo, a be muru na députélu yaa le, a ye budgetoo ɲiŋ reverse, Mambureh Njie ye meŋ dadaa, a ye a dadaa kuu ke, a ye a faliŋ ɲiŋ ministry kutoolu minnu dunta jee, a ye i dundi budgetoo kono. Baawo bankoo la luwaa ko, kodoo maŋ ɲaŋ na dépense la kuu kunna meŋ ye a loŋ ko députélu maŋ soŋ a la. Ɲiŋ ministry kutoolu Barrow ye minnu londi, députélu maŋ soŋ a la de, a maŋ pass niŋ députélu la foloo. Kodoo la karoo. So wo kamma la, puru ka wolu joo salary la faŋo teŋ bii, niŋ a ye a tara i ye i joo i la salary la le, i ye kodoo le dépense meŋ ye a loŋ ko députélu ɲanta i buloo tiliŋ na Seedy Keita la le. Ka a yitandi a la ko ali ye kodoo dépense teŋ ɲaama niŋ siloo maŋ taa. Baawo a maŋ appropriation o kono. A maŋ appropriate. Wo le mu number one priority ti niŋ a tara nte le mu Sidi ti, m be meŋ ke la foloo. Ŋa budgetoo ɲiŋ juubee, ŋa overhaul. So, puru ka ministry lafaa jee, ka i la kumoo jaabi, nte fee a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko Gambia suulata a la saayiŋ saayiŋ. Gambia suulata meŋ na wo le mu moolu minnu ye a loŋ ko i be wakili la ka dookuwo ke Gambia ye. Haa, komi efficiency. Efficiencies. Yeah. I ye a je. Feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a be mantooroo walla koomataa le samba la naŋ n na dookuwolu kono, ka wolu taa ka i bee bondi jee. Niŋ a tara a be jara la faŋ, Gambia mansakundaa ɲanta clocking system le ke la jee. Miŋ ye a loŋ ko, niŋ i maŋ tara liifoo la, i naata dookuwo la, niŋ i jiita, i jii waatoo maŋ sii, i ɲanta a bondi la i la joo to. I ye discipline samba la naŋ civil service kono, niŋ a tara i ye kullii soto, janniŋ kulliyo be ke la, i ka a loŋ ne one week before. Bari Nuwa, i ko i ye minister bundaa le funtindi wo kuwolu la, komi civil service reforms aniŋ order maa le ɲaadii ɲaadii. So, i ye minister bundaa fanaŋ londi wolu la. Well, ministry kundaa ɲiŋ loota le, i be i joo la.